Bismillahirrahmanirrahim. El kadiyetu. Bazı nüshalarda el kadayadır. Kadaya. Yani kadiyetin çoğulu. Cema kada, cema Evet. kadiyeti. Ne öyle? Yani bir nüshame el kadiyetu yazık diye. Tabi e, musannif vakti kuji kavli şarh qeda tesbija tasdikata kir ve bazı tasdikata kadaya ve ahkami xune yani tenakut aks. Ahkami evvin Makasdi wan jî zaten qiyas e û warê qedîne. Ne warê? Ya ana mevadê tesdiqatan dixwînin. Tabi erê. Ya erê şer'et qiya warê. Ya qadiye ew bêje qadiyetu qadiye qewlun murakkebek Qewl me mantıqi mana murakkeb istimal kirin. Murakkebek ye yasihu en yuqale li qailihi. Sahihek were gotin ji qailê wê ra, qailê wê qewlî ra إنه صادق في أو كاذب. تدري نحوي بير جملة خبري. تبي راست بويا يا لو تشيت بيجي بقولي ده. نوري يعني احتمال أصدق كذبه بين يا يا منطقي بين قضية نوري نحوي جد بوتن جملة خبري. وقت جو قول طبعا تعريف هذا يا جنسه. نوري يعني أو كم بري قول تام كم بري مركبة تام. وإيه ناقص وكا إضافة تركيب مركب إضافي وكا مركب تقييدي زيد عالم صفة موصوف. وكا واناش كمبري إنشائي إنشائي نا كمبري إدريب ها أو شيء قول أما كوجو يصح أن يقال لقائل إنه صادق فيه أو كاذب واناش بدرك نوري في وانا يكشي لا يصح أن يقال لقائل إنه صادق فيه أو كاذب نوري إيه ناقص وإنشائية جبلتين فهمت بقى؟ جمعو وهي إما حملية قضية يا حملية كقولنا زيد كاتب حملية موجبة جهات بيشن أو ليس بكاتبين أو جهة حملية صالبة يعني دمك حملية موجبة هي وكزيد كاتب مثبت وصالبة هي أو كنت نحمد بتكوت نفي كنت تقول ليس زيد ليس بكاتب فهمت كيف؟ دمك محكوم عليه وبه محكوم عليه ومحكوم به اگر قضیه دا هر دو مفرد به قضیه حملیه محکوم عليه زيد محكوم به كاتب محكوم عليه ليس ضمير زيد ليس وبكاتب زيد ليس بكاتب زيد ليس ليس بكاتب اوانا جا منطقيه فعل ناقصه وانا كل وانا اوانا اداه قبول كده فهمت كيف وانا قوي قبول قوي قبول لكن يعني وك حرف حرف ولا قبول كده كل بعض يجي ولا قبول فهمت كيف؟ خلاصه demek ki مگو قضیه حملی کی جایه؟ محکوم علیه و به اگر قضیه هر دو مفرد یا مفرد حقیقی وكا زيد كاتب یا مفرد حکمی. انا جانب به به مثلا زيد كاتب يضاده زيد ليس بكاتب. قضيه حمليه ما قضيه شرطيه. انا شرطيه ولا بيجي ان كان شمس طالعه فالنهار موجود. وحال بكنا مفرد زيد كاتب يضاده زيد ليس بكاتب. قضيه حمليه موجبه. شما في زيد كاتب تبيله اف لفظ حكم مفرد داي يضاد ليس بكاتب يعني تبيله مفرد داي demek ki ev kan bejin قضيه حملي هادو مفرد من مفرد حقي بن مفرد حكمي بن فهمت كيف؟ ها؟ وإما شرطيته ما يقول قضية يا حملية حملي ونيوري زامن يعني كهدو طرف مفرد بن يا تحكي مفرد دام نوري يا شرطية يا شرطي تعريف تكن دبين اجا هادو طرفين مفرد بن تحكي مفرد دام شرطية وطينا حملي بشرطية وذات حرف حرف شرطي دوما ما بي شرطي يا شرطي زندري قضاء متصلة هي ومنفصلة هي فهمت كين؟ ماذا شرطية متصلة قلت هي التي يحكم فيها بصدق قضية أو لا صدق على تقدير صدق قضية أخرى. إفتح حكم كلمة صدق قضية ستقدير صدق قضية دي. يا بعدم صدق قضية موجبة ده. سالبة ده بعدم صدق قضية ستقدير صدق قضية دي. نوري مثلا إن كان الشمس طالعة فالنهار موجود. إن كان الشمس طالعة أجر روج دربابة روية. ماذا ستقدير روج دربابة رو هي روية. نوري يعني حاطيه حكم كن بصدقه قديكي يعني هبونا نهاري لسه تقديره. Wucûda şemsê. Tulu'a şemsê. Fêm dikin? Yani ew dibên muqeddim û dibên talî. Yani ew nehwî dibêjin şert û ceza, mentiqî dibêjin muqeddîm û talî. Ji şertê re dibên muqeddim çünkü pêşiya cezayê de ye. Ji cezayê re dibên talî çünkü tabi'ê şertê ye, dû şertê tê. Fehm dikin? Xulase ew li vir wê şertî şertiyê me got zaten şertî ku her du terefê ne bifred bin. A mutesîle jî ku hukm tê de bi sidqa qediyê ya bi edem sidqa qediyekî ser sid teqdîra sidqa qediya dinê. Fehm dikin? Wisa me wê wê got. Ew jî eynî weka a hemliye mucîbe heye û ew heye, salîbe heye. Mesela înkar şems tal'et fe naru mewcûdun mucîbe ye. Leyse înkar şems tal'et fe naru mewcûdun salîbe ye. Me fehm kir? Ve îma şertiyetun munfasilet ya de şertiya munfasile heye. Îja hukm tê de bi tenafiyê ye nabeyna di qediya de. Fêm dibe? Hukm bi tenafiyê ye. Mesela el ededu îma zewcun ew îma ferd. Bi hev re ninin demek. Tabi anayê bêje îja ev şertiya munfasile ev bêje înfisala heqî heye jê bên hem maniatul xulu hem bên maniatul cem. Maniatul xulu heye û maniatul cem heye. Sê qism in. Fêm dikin? Înfisala heqî yanî pîjbir hem maniatul xulu hem maniatul cem. Mesela te got el ededu îma zewcun we îma ferd. Vana hêdî hêdî werin de. Mesela eded ya zewc ya ferd e. E cem'a wî jî ne mumkun e. Eded ki hem tek be hem cot be. Heye. Tune. Eded kore tune. Hem tek be hem cot be. Ya jî eded be neyse cem'e memnû e. Xulu jî memnû e. Eded be û xalî ji van hediya be. Hem ne tek be hem ne cot be. Heye. Tune. Ne werê. Ez ji vê re dibêjin înfisala heqîqî. Manetû cem û manetû xulu. Yani cem jî memnû e û xulu jî memnû e. Fêm dikin? Ew ana were bêje mesele ew heye. Sadece maniatul xulu. Xulu memnû ama ceme ne memnû e. Ew bêje sadece maniatul ceme. Bes hada şey ima esved ew ebyad. Kafeş kî cê elam nêzekin. Ev tişt ya spî ye ya reş e. Tiştê hem spî hem reş nabe. Ama xulu ne memnû e. Mîze cem memnû ama xulu ne memnû e. Dibe sor be. Ve sor be ne spî ye jî ne reş e jî. Demek xulu ne memnû e. Ne were. Mesela ji maniatul ewê da Me got cem memnû. Mesela xulû memnû be dibê Zeydun ey mîsal bîne her hal de. Îma en yekûne fîl behrî ew la yexrîqe. Zeyd ya dibêj mirac behrê jî dibê çê sivî yani çê nerm. Çê bolma te ya çê dibe, fetlandin te ya çê dibe. Zeyd ya ê di behrê da be ya jî ê nexeniqe. Neyse di vir Zeyd behrê da behrê da be û en yekûne fîl behrî we îma la behrê da be û nexeniqe ceme. Ne were? Ceme ne memnû e. Dibe behrê de bû nexenqe. Sobe yazan be. Ema ne di behrê de be û bixenqe. Xulwa en yekûne fî behrê en la yekûne fî behrê. En la yexriqe en yexriqe. Ne di behrê de be û bixenqe çê nabe. Çünkü me got fesandin fesandin ger nav çikê me got nav behrê tiştê nerm. Çê fesandin fesandin pê çê dibe. Ne were demek ew jî bû maniatul ceme. Ew maniatul. Fehm dikin? Hada şeyu ima hecen ew şecer ev yek kije. Ev tişt ya dar e ya kevir e. Hem dar hem kevir nabe. Cem ne memnu şey cem memnu e. Mede ya mantel cem. Ve mana çok da mantel cem. Ne var e? E bize o kuana meberi gu mana khul cem ne memnu. Ne var e? Mana khul bu. Ve cem mana cem. Hada şey ima hece şecer. Cem memnu ama khul ne memnu. Dibe ne şecer be ne hecer be cabe. Ne var ketîbe. Cem memnu xul memnu. Xulase ew ana bana wer. Me got şertiya mutasile weka kan şans fe nar mevcud. Şertiya me got viya misala ew ye a mucibe ye a salbiyet karibê jî leyse kan şans salate fe naharu mevcud. Xulase yani şertiye a ku hukm bi sidqa qediyê ser teqdîra sidqa qediya dinê. Ya hukm bi edem sidqa qediya ki ser teqdîra sidqa qediya dinê. A munfasile me got hukm tenafiyê. Ya tenafî dibe ku insana heqî be tenafî hem cem'ê da heye hem dixulwê da heye. Fêm dikin? Ama wextê ku cem cem tenê memnû xulu ne memnû e. Ji manatul xulu be xulu tenê memnû cem ne memnû e. Tenafî yekî da heye yekî da tune. Ama yani o şertiya munfasile ku dên qediya munfasile ê hukm tenafiyê tê de. Fêm dibe? Ya hukm tenafî icabê da be mucibê selbê da be salibê. إيه. بقول كقول العدد إما أن يكون زوجا أو فردا. عدد يا زوج به يعني يا جوت به يا تك به. Di vir de tabi vê misal jî înstasa întisala heqî aniye. Ew ê ana di wextê teqsîmê de ew ê bêje. Wextê teqsîma ew ê bike ew ê bêje maneatul xurûcî maneatul cemî misalê wan jî bide ha. Ve li vir hem cem memnû hem xurûc memnû. Çi eded be û hem zewc be hem ferd be jî tune û ne yek be jî tune. Wel cuzul ewel min el hemliyetî. Cuzê ewil ji qediya hemliyetê. Qediya hemliyetê got ê ku navbeyna du mufreda de ne were her tarafê mufred in. Ya heqîqeten ya hukmen. Cuzê ewil jê yusema mewdû e. Cê din mewdû. Mesela Zeydun katibun, Zeydun qaimun, Zeydun katibun. Zeyd mewdû e. Ji Zeydê re din mewdû. Ve sanî mehmûl e. Ji ê du re dibêjin ji katibun re dibêjin mehmûl. Hizîn nehwî du gotin çi? Gotin mubteda û xeber. Wana dibên mewdû û mehmûl. Ve cuzê ewil ne şertiyetî. Ji a şertî cuzê ewil ji a şertiyê re yusema muqeddimen. Yanî ji gotiye. Muqeddimen. Mana muteqeddime. Qeddeme mana teqeddeme tê. Ya jî li pêş e. Nite qarşî taliyê tê sima kirin. Talî ism fail e. Mutebadil ev jî ism fail e. Û ne lazim e fi'la yekî be. Tê muqeddem wextê muqeddem be yanî hatiye teqdîmkirin. Ev ya ne lazim e fi'la yekî be. Muteqeddim. Ne werê? He? Jî ew tê got muteqeddim pêş e. Ne lazim e îlem fi'la yekî be. Û muqabeleta taliyê ji wê dixwaze. Cizê ew me got tê gotin muqeddim jê re yanî muteqeddim. Pêş çima muqeddim çimkî li pêş e. Êza tê gotin talî talî mana tabi'e. Ê çimkî li dû ye. Fêm kir? Ew Em ê herin. Wel qediyetu îma mucîbetun. Qadiye zaten me hinkiya got ew ji we dibêje. Qadiye ya mucîbe ye. Xwazî bira hemliye be, xwazî bira şertiye be. Xwazî bira mutasile be, xwazî bira munfasile be. Fêm dikin? Mucîbe heye ke qewla zeyd û katibin misal ji hemliye aniye. Ve îma salime di qewla zeyd leyse bi katibin. Îca ew ê tê lê qiyas bikî. Mesele me got înkar şer saleke nar mewcûd in wê mucîbe ye. Leyse înkar şer saleke nar mewcûd in wê salim. Fêm dikin? Ve kullu wahidin minhuma her yekî ji mucîbe û salîbe îca îma mexsûsetun mexsûse heye. Qediya mexsûse jê dibêjin. A mexsûse yanî a ku hat tê zanîn mewdu'ê wê xas e, mewdu'ê wê bellî ye. Kema zekerna me got min zeydun katîbin we mewdu ne yekî xas e. Ve îma mehsûretun ya jî mehsûre ye. Mehsûre li vir di qarşî ewê de îstîmal kiriye. Yani ê ne mexsûs e. Ê ne mexsûs e, mehsûre ye. Fêm dikin? Ji a mehsûre jî îma kuliyetun Yê gotiye çi? Min şexsiyê jî ya mexsed min şexsiyê jî. هذا كل ما جوا كل واحد منهم مش بيصاب يوم مخصوصات كما ذكرنا ما قلت زيد كاتب نوري وموضوع مشخص يعني قلت شخصي في قضية ها يعني بعض موضوع بيت قلت شو مخصوصات بعض يك بليه زيد لا يك وإما محصورة يجي محصورة. يعني محصورة يا محصورة قلت إما كلية مسورة كقول كل إنسان كاتب ولا شيء إنسان كاتب. وإما جزئيات مسورة كقول بعض الإنسان كاتب وبعض الإنسان ليس بكاتب. وإما لا يكون كذلك. وتسمى مهملتين خمسة ناطق أو ليس بناطق. وهو في قوة الجزئية. نورين أري. وإما محصورة. ما قد كل كيش موجبة وسالبة يجي محصورة يا محصورة. يا كل يوم مسورة هي كل يوم مسورة. فهمت كيف؟ دبي كليش بحكم سر تمامية شو قانون دبي مسورة وأداة سورية تاني أداة سورية جمال يعني قبصة تخم بني خود. كله. نوري. أري. أداة سورية وقت مثلا سورة كلية أداة كله. أداة تام استغراقي له. نوري. عمومي إفادة شيء عمومي إفادة إيه مثلا وقت مسورة جزئي به نكلي به جزئي به أداة سورية مثلا بعده. ياج مثلا قد. فهمت كيف؟ كقول كل إنسان كاتب. أبا كليا مسورة. نوري. وكليا مسورة موجبة. ولا شيء من الإنسان بكاتب كليا مسورة صالبة. demek ki edat-ı sure de kulliya mucib salibe da bize nayda fiyat seyde var la şeye. La şey fiyat umudana ihtimal tüm teslimat. Ve ima cüziyet müsevveretün yaji mahsure cüz'iya müsevvere. Demek ki disa eve adat-ı sureti daha ne ama sura cüz'iye tabi ne külliye ifade ne ne vaka tabi istigraqi ne vaka kull ne var ya ba'de ya qad di qad yakun ne var o cüz'i demek ki hüküm ser külli natiyek ser ba'deki ifradat yakir. كقول بعض الإنسان كاتب مثل هيك إنسان نتبيه وذات جزئية وأداة السورية اللي في ويجي بعض وبعض موجبة أنا موجبة بعض الإنسان كاتب موجبة وبعض الإنسان كاتب سالبة فهم كيف؟ وإما لا يكون كذلك. ياجي أو محصورة ما نه كلي بجي نه جزئي بجي نه وري نه كلي ولا جزئية. أنا ماذا ويضربوا محصورة قاسي مخصوصية ده يسمى Yani sınırlıya. Çünkü ana ava mühmele tamam ne külliye ve ne cüz'iye ama hükmü evi daye. Hükmü cüz'i de yani bir şey. Çünkü qasi ev keme bine mahsure. Yani o da sınırı bir heyet. Yani ne vaka mahsusiye. Ne mahsusiye? Yani o mahsure karşı mahsusiye fikir gibi. Yani yani ne got yemeze ima mahsusetun ve ima mahsuretun ve ima mühmeletun. Var ne got ye? Got ye külliye ki mucib salibe ya mahsuseye يا محصورة. مغضبية محصورة تقديم كلية. قلت يا محصورة كل يوم سورة هي جزء يوم سورة هي أو مهملة هي. ها؟ يعني كواري كلمونا مثلا قلتونا إما محصورة وإما محصورة إما مهملة جنب قلت ورا نقول نوري وتي محصورة هي نوها يعني كل يوم جزئيتي تاتنا به تلاب زيادة به وتسمى مهملة إذا تقولين مهملة فهمت كين كقول الإنسان ناطق ماذا إنسان ناطق قال بتشكي يكون تدري إنسان استغراق ذاتا بكلي أما توري نبيشي إيه نكون أداتي أوتي هنا إيش نه أداتي سوري كليتي هنا نه أداتي سوري جزئيتي هنا إما شيء نه أوجي نه مخصوصي نوري يعني محصورة أما مهملة. شيء مهملة. يعني يجيبوك أداة سورة تهاتة يمار كرن. فهمت كين؟ أو ليس بناطق. مثلا الإنسان ناطق مهملة موجبة. الإنسان ليس بناطق مهملة صالبة. Peki إجا يك بيجي تمام فيا كوهاي. إجا مش فاهم كده. بفهم وقت ده يكي يقول الإنسان ناطق قد يوم مهملة استعمال كيس. يا ما قد يوم مهملة جي كده مش فاهم كده. تمام إنسان فاهم كده. بعد إنسان فاهم كده. وهي في قوة الجزئية. بيات قوة çünkü cüz'i kesine. Ne var? He? Cüz'i kesine. تقول إنسان ناطق تحكم كسر إنسان بنطق إلم جرى هيك ناطق بك حتى تبيجي إنسان ناطق. يمكن جزئية تلا كسينة قلت قد يوم ملا بحكم جزئية ده. بلكي لو ما خصنا بني محصولية. بني محصولية sınırlandırılan. Ne var yani hasır ki tedahiye. Yani tiştek ifadetke. Miktarek ifadetke ne var? Belki loma xısna bini. Loma mesela rana asas yani vakti merve evutke normaldan. Bêje mesela qediya mexsûse ya mehsûse ya muhmele ye. Heq me bir du rê gotana. Em warê negotiye. Gotiye qediya mexsûse ya mehsûre a mehsûre teqsîm kiriye bar kuliya musewere, cüziya musewere û muhmele. Ê ji bo ku ew jî di de hesr heye sonuçta. Çünkü di quwa cüziyê de ye. Vê bisekinin. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Heta tenaqudê nasî.